Purmalen analukatan ti San Nicolas Damili Food Bazaar adaytoy ket masarakan ti laod ti San Nicolas Plaza aditoy iti paglakwan dagiti naduma-duma nga addaan food stalls. Mismo ani acting mayor Napoleon Hernando tinangkat ti ribon ti purmal apan nakalukat na. Tangamin ket adda ita ijay isla ti Hawaii ni Honorable Mike Hernando. Tangamin ket napanagawis dagiti agbalinto a makidanggay a balikbayan ti masungad apan nakaselebrar manen ti Damili Festival ita atawen. Dagiti taga San Nicolas tinaipangpangruna ana palubusan nga agpesto iti food bazaar. Tangamin kuna ni Honorable Napoleon Hernando ket tapnon ti gasta ket matulungan da dagitoy. Umuna adda pag umayan pagpasyaran dagiti kailyan tayo ken dagiti agapo iti kabangibang nga ili nga umay ag merienda wenno may mga dikad ma-enjoy damot iti family bonding da. May kadua matulungan tayo bet dagiti babasit nga negosyo nga kapno mapalago iti income da itatang fiesta ti ilitay nga San Nicolas iso nga agtitinulong tayo po. Actually, sir, we invited different merchants from other places. Tapno met makatulong kami iti small businesses po. Aging ganat inton ka ano ti panaglako yun dito? Until December 30, sir. Panangawis mo kadagiti kalugaran tayo kaya nagiti kabangibang nga lugar. Tapno di kasagat umay damet i-experience detoy food bazaar iti San Nicolas iti Calatayud daw. I would like to take this opportunity apo nga awisen kayo nga umay makiandingay ken umay you experience yan iti naiimas ken nadalos nga makan ito ayan ti food fair San Nicolas, sir. Inawis ni acting mayor dagiti umili ti San Nicolas a mapanday experience ti agmerienda tinasao a food bazaar ken dinawat na karagiti mapan agmerienda ken mangan ti panangsurot kuma ti linteg ti San Nicolas a clean as you go. Fiesta ti ilitay nga San Nicolas iso nga agtitinulong tayo apo tila ang kidawmi adamat deti Claygo kunana clean as you go nga ordinansa sa munisipyo kenda dumapay nga ordinansa nga pagsayatan iti environment so nga agtitinulong tayo apo nga business establishments kenda kayo apo nga item nga umay ag merienda. Asimi ko mga when ken mabalin apo surutin tayo kumatay nga clean as you go at least para ma-benefits saran tayo amin nga umili. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.